Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyati du'a wal qabuli jahi sayyidi rasulullah hadrati wa likadal kitab asyidil habib Umar Muhammad bin Sayyid Hafid wa ala khususan ila baina Abu ya Masjid dalam Abu ya Muhammad wa yushika wa min akhribati zahra wa ila jami'a asatidina Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Tohir ila jami walidina wa alimina masyayikhna wa dhabil habuki alina wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sunnah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini kajian Tazkiyatun Nafas, kajian akhlak, kajian tasawuf dengan menggunakan kitab Is'afu Thalibi Ridal Khallaq Bibayani Makarimil Akhlaq yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Sayyid Hafid. Pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang idkhal surur atau memberikan kebungaan, kebahagiaan kepada saudara kita sesama muslim. Dan bahasan terakhir kita kemarin menyinggung satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan Imam Hakim saking Sayyidina Abdullah bin Abbas dan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhum, bahwasanya kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan li'antamshiya fi hajati muslimin fataqdiha atau fataqdiha khairun min an ta'takifa fi masjidi hadza asyra sinin. Engkau berjalan, engkau mengupayakan untuk membantu hajat, membantu kebutuhan sesama muslim, fataqdiha sampai hajat tersebut terpenuhi. Kata Rasulullah, khairun, hal itu lebih baik daripada anta taqifa fi masjidi hadza, engkau beriktikaf di masjidku ini, artinya Masjid Nabawi, asyra sinin, selama 10 tahun ya. Padahal iktikaf sendiri pahalanya sangat besar, apalagi iktikaf di Masjid Nabawi, masjidnya kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kalau kita hitung sampai 10 tahun ya, sangat besar pahalanya. Ini kata Rasulullah, dibanding engkau membantu kawanmu ya, untuk engkau membantu kawanmu dan terpenuhi bantuan itu. Kita kemarin kita ambil satu contoh, kita keluar dari masjid kemudian melihat ada sandal yang kesepak nih, sandal kesepak, terus saya kalau ketinggal ayub, yuk sandalku yuk. Seumpamanya ayub sudah keluar, sudah jalan, terus ayub nyedek no. Berarti kan bahasanya sudah masuk dan hadis niki, kula nyuwun tulung, dan ayub melaksanakan permintaan itu dengan mendekatkan, maksudnya yuk tolong cedek no. Patak dia. Apa yang dilakukan oleh ayub niku saking lomane Gusti Allah, maka pahala yang didapatkan Ayub hanya dengan mendekatkan sandal niku wau ini lebih besar daripada iktikaf di Masjid Nabawi 10 tahun. Saniki lho jenengan matur salat maghrib ngentosi salat isya, nggih ngaji, nggih ngentosi datangnya waktu isya untuk salat jamaah, sekaligus diniati iktikaf karena kita sekarang berada di dalam masjid. Niku ganjarannya pun kuat. Apalagi 10 tahun di Masjid Nabawi, tapi itu masih bisa dikalahkan dengan kita membantu saudara kita. Simple. Saking lomane Gusti Allah. Karena itu kesempatan yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Mumpung kita masih ada umur, mumpung kita masih ada peluang, ada kesempatan apapun, kalau ada orang minta bantuan kepada kita dan kita mampu, bahasanya hendaknya gitu
membantu, diniati idkholu surur, diniati nyenengno. Iki sing-singen sekedar contoh mawon kan, orang minta bantuan itu kan macam-macam tergantung saking kebutuhannya. Ya. Sekali lagi kalau kita memang mampu, kita punya kasih bantu. Ya. Langsung kita jenggung singen pun di bahasane guru kita, salah satu guru kita ya Abah Karim Telogomas, singen dalamnya Telogomas terus pindah dan kasih almarhum buran. Niku salah satu ajaran beliau kepada kami, pada murid-muridnya, yang sampai hari ini bagi saya sendiri saya nyesel. Cara kajeng dibalik nomor itu cuma rasanya siji, rasanya siji. Bahasane, wong kita jagongan mantun acara istighosa malam Jumat, terus biasanya sholat isya, sholat tobat, sholat hajat. Pas jagongan untuk moro-moro Pak Karim sanjang, Gus, sampean lek ana wong njaluk tulung nang sampean, sampean duwe, kaya ono Gus. Bantuan Gus. Nggih, Pak, pangestunipun. Contoh Gus, bahasane ndamel ngoten. Bahasane Pak Karim, contoh Gus. Ono arek di perapatan jaluk-jaluk. Ya, sampean duwe, kaya ono Gus. Nggih, Pak, pangestunipun. Aja didelok. Nggih, Mbak. Jelas waktunya. Cawetho contone niku lho cetha. Wangsul saking waktu niku tasih Telogomas. Kalau wangsul insyaallah kali Mas Aku wedal niku cuma sepeda sendiri-sendiri. Berhenti di perempatan Dieng. Stopan. Nggih. Ono area cek-cek arek ngamen. Nggih. Lampu merah kalau mandek kok masuk sepi jam setunggal sepi mboten wonten mandek wong bahasane Buya singen. Lek ten mergi taat peraturan lalu lintas abang mandek nggih masuk Buya mboten wonten pancen mandek. Kan ngurus yang bel-bel dinding ya wis disini pokok aku abang mandek. Untuk cek-cek. Lari-lari cek-cek. Kula pendet. Kula metu arto ngantos sak mangke kula lek metu arto mboten nate kula salah dompet mesti tensak terus coba ampur wis. Pendet kula paringaken manten niku. Larine mendel. Kan kroso apa lek wonten tiyang napa masih di samping kita berhenti kan kita keterasa. Klotole larine mendel kali duwe cekel ngene. Nggih. Kalau ningali wajah riyen apa gandang kali. Kalau tingali sing tentangane kalau tingali. 50.000. Kalau pendet. Oh, keliru. Waktu ini keliru. Oh, kakean iki. Kalau katasaken kalau paringi terus ngali. Begitu melampah, hijau melampah. Ini STM di Raya Langsep ya. Nusantara, STM Nusantara. Sang mriku kula eling. Lho. Apa Karim mau wis ngomong, Gus, contoh ono arek njaluk di perapatan jelas lho, Pak. Arek lho iki sene suwung lho niki. Arek njaluk di perapatan jelas perapatan dia. Sama duwe, kaya ono Gus. Kula ndak ada arto. Nggih kula bener pun kula paringi. Aja ditelok. Nggih, Pak. Kula wis tak delok tak ijoli maneh. Nggih, luwih nemen iki wis didelok keliru niki sik didelok sik diijoli. Langsung kula nyesel mboten sampe napa? Pom bensin mergan niku kan wonten puteran balik. Langsung balik kula. Balik net muter teng perapatan tole mandek teng niku tole. Nang ndi arek cilik mau karep kula 50.000 kula balekaken wis iku jatamu iku jane keliru bapak kok sing mau ijo ndak wis karep kula wis gowon wis jatamu. Coba mboten panggih. Mboten panggih. Nggih. Wallahu a'lam. Itu mboten semerap kula husnudzon mawon paling pindah nggih napa wangsul napa wallahu a'lam. Yang jelas itu merupakan satu penyesalan bagi saya. Ya, salah satu yang saya sesali teng hidup begini. Cara mripis ditatakno tapi mboten ini wow, cara gampangane nggih napa nggih mboten sesuai dengan apa yang diajarkan ya. Walaupun setelahnya mungkin kita mengikuti apa yang diajarkan oleh guru-guru kita, oleh orang tua kita, tapi ngene kuwi rasane pun benten. Ya. Karena itu mumpung masih ada kesempatan. Beberapa waktu yang lalu wonten pengurus sanjang, Gus niki ya, nopo, apa namanya, donasi untuk santri, untuk
santri tidak mampu untuk nopo, ya paringono, Mbak. Tapi niki lari ini anu ndak sama niat ngekei. Nggih. Kalau memang niat memberi, beri. Lari ini dikei ini ku mboten patian, gak ngurus. Kalau memang niat ngasih. Ya. Terus pundi Gus? Belajar ikhlas. Jangan kita hanya memberi kepada orang yang baik kepada kita. Masuk ke api kok ya kayak selama kita mampu. Ya memang berat Pak, memang sulit. Temanan itu sulit, tapi lek mboten latihan nggih tambah sulit malih. Ya, niki kembali kepada bahasan idkhalus surur, memberi kebungaan kepada orang lain. Wabil khusus dan kitab niki Habib Umar menjelaskan fal yahris, maka hendaknya berusaha orang-orang yang beriman itu untuk memberikan kebungaan kepada setiap orang, khususnya al-mustad'afin, khususnya orang-orang yang lemah, orang-orang yang membutuhkan, wal kibar lisin, orang-orang yang sepuh. Karena dengan kita memberikan kebungaan kepada yang orang-orang sepuh, secara tidak langsung kita mengikuti perilaku saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini hadis itu ya, ada satu hadis panjang, sahabat-sahabat kempal, terus nopo sahabat empat itu kempal, saya Abu Bakar, Cerios ya. Aku pintunya ini seneng telu, aku hobiku telu. Hadis masalah ini panjang hadisnya, karena masing-masing menyampaikan nopo hobinya, kesenengannya. Saya Abu Bakar dicakupan kali Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi karena sahabat empat ini sanjang. Kanjeng Nabi kalau teng dunia ini seneng tiga. Yang kalau kita jelaskan ketiga hobinya ini semuanya berhubungan dengan Kanjeng Nabi. Semuanya berhubungan dengan Kanjeng Nabi. Buatan lepat. Hobi kula niku al-mujalasatu baina yadai. Kula seneng jagongan kali jenengan. Wa infaqu mali alaik. Saya suka mengeluarkan harta saya untuk perjuangan panjenengan. Dan memang bukan hanya sekedar ucapan. Sayyidina Umar mawon sih nggih, sing critane pas perang nopo niku separuh hartanya diparingaken pikir menang. Kali ini saya menang dari Sayyidina Abu Bakar. Separuh. Niki pira Umar? Gawe niki separuh harta saya. Kalau seumpamane hartanya 2 miliar, 1 miliar diparingaken Kanjeng Nabi. Lah terus kayak keluargane sampean, tasih wonten 9 miliar Kanjeng Nabi. Damel keluarga. Separuh harta saya. Ingkang Sayyidina Abu Bakar memberikan mungkin 800 juta. Mungkin dari sisi nominal lebih rendah dari Sayyidina Umar. Seumpami kayane 800 juta. Lah terus gawe sampean, gawe keluargane sampean. Si ono boten wonten Kanjeng Nabi sedaya niki. Niku kelasnya Sayyidina Abu Bakar ngoten. Walau nominalnya lebih kecil, tetapi yang diberikan semuanya. Lah terus gawe keluargane apa? Hubbullah wa rasuluh. Nggih, hubbullah wa rasuluh. Niki sing sering muni sering nyinggung dengan santri dan putra-putra, cinta Allah, cinta Rasul. Sing damel kula sisana damel keluarga, cinta Allah, cinta Rasul. Sedaya damel jenengan. Infaqu mali alaik wis Abu Bakar. Sing nomor 3, wa kasratus sholati alaik, memperbanyak membaca sholawat untuk panjenengan. Hobine saya Abu Bakar ngoten. Sayyidina Umar nyampe akan, kula nggih senengan kula 3 sampai akan. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Lalu Rasulullah mengatakan, masih aku di dunia ya duwe kesenengan telu. At-tatayyub, aku seneng gawe wangi-wangian. Niki sebenarnya menyamarkan Pak, menyamarkan. Saya Kanjeng Nabi niku masih mboten damel wangi-wangian nggih wangi asline. Cuma menyamarkan mukjizat beliau dan memberi contoh kepada umatnya. Buat kersane mboten mesti ae Kanjeng Nabi wis wangi. Kersane mboten ngoten, kersane saged ditiru. At-tatayyub, aku seneng gawe wangi-wangian. Bahasa wangi-wangian saged panjenengan terjemahkan napa niku damel parfum, napa damel napa minyak wangi. Termasuk panjenengan siram sabunan itu nggih wangi-wangian nggih. Nggih, diniati niru kelakuane Kanjeng Nabi ketika dengan siram sabunan niku. At-tatayyub mantun niku napa sing nomor kali berhubungan kali niku. Nggih.
nyenengno mbok-mbok nyenengaken nggih, bukan para jenazahnya, orang-orang tua, perempuan-perempuan tua, mbok-mbok ya lho, itu mbak-mbak lho ya biar hati-hati. Bedakan antara mbok-mbok dengan mbak-mbak. Mbok-mbok sing sepuh-sepuh. Aku seneng lek kok nyenengno wong wedok sing sepuh-sepuh iki. Soale yang sepuh-sepuh kan saken. Nggih, khususnya yang ibu-ibu. Sinten sing guyoni? Ibu-ibu guyon kali bapake wis padha-padha kagem guyoni. Balik-balik dititipi putune. Saken. Hiburan, putu hiburan, tapi mboten wonten putu. Yo kane pun ageng-ageng, putune pun ageng-ageng. Mboten wonten sing hibur. Lah Kanjeng Nabi seneng menghibur niku wae. Ya, itu guyoni wonten mbah-mbah sowan. Kanjeng Nabi nite nopo, Mbah? Nite unta Kanjeng Nabi. Pundi untane salam pundi? Lah niku teng ngajeng niku kula taleni. Sing niku sing ditaleni niku nggih saaken anake unta ditumpaki. Ngoten. Kanjeng Nabi lek guyon niku saken Mbah anake unta ditumpaki. Lho mboten niku unta dewasa niku. Sangkaken. Napa? Mbok-mbok niki lho sakana kula dolim. Napa? Unta cilik ditumpaki bayangane ngoten. Kanjeng Nabi namung saja anake unta ditumpaki. Lho mboten niku unta dewasa niku pun balik nglahirno niku wis gedhe niku cocok ditumpaki. Lah niku anake unta. Lho pun niku pun dewasa Kanjeng Nabi. Lho masuk dewasa lah ya anake unta sih. Oh nggih nggih. Ngoten. Nyenengaken. Nyenengaken. Nah ngoten Bapak akan sowan susah Kanjeng Nabi terus digudhoi. Kanjeng Nabi nyun sewu Mbah. Ten mripate jenengan wonten putih-putih ini. Diberseni Pak. Sangaken ketek. Diberseni. Sampun dicala Kanjeng Nabi. Tasik wonten wengo. Sakit Kanjeng mboten tiyang sehat bingung. Bingung yo nopo Kanjeng Nabi niki mungkin sakit mboten nggih mripat wonten putih wonten irenge. Oh nggih nyenengaken. Ya, ini dalam bahasa idkhalus surur khususnya kepada orang yang lemah, kepada orang-orang yang orang yang sudah lanjut usia wal mardo kata beliau. Ten Habib Umar dipertegas tentiko niku orang yang lemah, orang yang tidak mampu, kemudian orang yang lanjut usia dan orang-orang yang sakit. Hendaknya kita menghibur. Mboten malah ngeten-ngeteni, nyambangi wis ngentekno jajan mari ini tonggoku. Mari ngono dikedukno mari lho bahaya niki. Mboten pareng. Atos lek nyambangi niku adabnya orang menjenguk orang sakit niku menghibur. Menghibur ngedekaken atine. Mantun niku tidak kalah penting nyuwun donga. Sinten sing nyuwun donga? Sing nyambangi. Ngoten. Biasanya terus sing sakit aku dongakno waras. Mboten napa? Nggih insyaallah muga-muga ndang waras. Kula ngen dongaaken nggih. Ngoten. Kula ngandhangaken napa istiqomah, napa ngandhangaken lancar rezekine, napa dongaaken napa. Itu termasuk adab atau sunnah bagi orang yang menjenguk orang sakit. Dan ini termasuk saking hobi-hobian ngoten. Ini ten hadis niku dijelaskan hobinya malaikat Jibril. Manten Kanjeng Nabi sanjang ngoten. Kepada tatayub pakai wangi-wangian, kemudian menyenangkan napa niku mbok-mbok niku wau wajuilat qurratu aini fi shalah. Sing paling tak senengi salat. Hobiku salat. Sengane Kanjeng Nabi. Mantun sanjang ngoten. Mboten dangu. Terus Kanjeng Nabi sanjang setelah Jibril teko laporan. Nih, seneng kalau aku bisa jagongan menyampaikan napa? Hobinya masing-masing. Kata malaikat Jibril, wa Rabbul Izzah, pangeran yang punya keagungan juga nggadahi kesenangan tiga. Mantun niku malaikat Jibril bisa sanjang senengan kula nggih tiga. Mantun nyampe akan napa kesenengane Gusti Allah. Masya Allah nggih ada kesenangan tiga. Salah satunya ya datul maradho, nyambangi tiang sakit. Nah ini kalau kita kemudian menjenguk orang sakit, kita menghibur secara tidak langsung, kita melakukan dua hobi ini Kanjeng Nabi kali hobi ini pun malaikat Jibril pun ngaten niku perkara yang berhubungan dengan idkhalus surur. Ngaten niku tentang selanjutnya pelajaran kita tentang akhlak karimah
Akhlak yang mulia yaitu tentang birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua, di mana akhlak niki merupakan akhlak yang sangat besar faedahnya dalam kehidupan di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat. Juga perilaku birrul walidain niki nggadai derajat yang tinggi di sisi Allah dan di sisi Rasulullah. Ngantos diterangkan salah satu kali hadis qudsi. Hadis qudsi. Allah SWT berfirman, barang siapa yang di pagi hari mengawali harinya dengan menyenangkan hati kedua orang tua, ya, baron liwalidayhi, man asbaha baron liwalidayhi, barang siapa kang isu-isuan nyenengno wong tuane, bakti teng kedua orang tuanya, wa aqli ngandangaken piyambak mangke. Arti hadis niku, hadis niki ngandangaken piyambak, barang siapa orang yang mengawali harinya dengan bakti kepada kedua orang tuanya, bunga akan menjadikan orang tuanya ridho terhadapnya, wa aqli, walaupun durhaka kepadaku. Ngandangaken bandingane bakti ten tiyang sepah dan durhaka ten Gusti Allah. Nggih. Apa kata Allah? Faraditu bihi. Aku ridho. Sebaliknya, man aqa walidayhi, man asbaha aqon liwalidayhi, barang siapa yang bangun pagi mengawali harinya dengan durhaka kepada kedua orang tua dan baroni bakti nang aku, mantun napa bangun tidur baca doa, mantun niku menawi napa langsung ngambil air wudu, sholat tahajud, persiapan termasjid, itikaf, maos Quran, itu ibadah-ibadah yang sifatnya hubungannya dengan Allah. Tetapi napa megelno yang sepai, maka kata Allah, maka aku pun akan murka kepadanya. Aku gak ridho nang hari itu, masih bakti nang aku. Makanya nopo kanjeng Nabi dawuh, terus pundi? Ridho Allah, ridho walidain. Keridhoan orang tua tergantung, ridhonya Allah tergantung dari ridhonya kedua orang tua. Sebaliknya, kemurkaan Allah tergantung dari kemurkaan orang tua. Sekalipun ngapunten dos pundi sok umpami bahasane teng mriki ridho sing garai ridho wong tuwa niku perkara maksiat. Seumpami, nggih. Ini yang terjadi pada Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim nanti diutus kalian yang sepai, walaupun kitab-kitab tafsir ini tasih khilaf nih, tasih khilaf. Azar itu ada yang mengatakan itu bapak kandung, ada yang mengatakan paman. Ya, karena bagi orang Arab paman yang menggantikan posisi orang tua, ngomong Nabi Ibrahim niku nggih dipanggil bapak. Ini kata Kanjeng Nabi kan ngoten. Kanjeng Nabi nanti sanjang ummi ba'da ummi. Aku duwe ibu telu. Kanjeng Nabi kan nanti sanjang ngoten. Ibuku iku telu. Ibu yang melahirkan, ibu sing nyusoni, ibu sing ngomong. Nggih, yang ngomong. Ibu yang melahirkan Sayyidah Aminah, ibu yang nyusoni sinten? Sayyidah Halimatus Sa'diyah, kemudian ibu yang ngomong Sayyidah Ummu Aiman. Ini sing ngomong. Terus sami bahasanya Nabi Ibrahim niku ulama tafsir beda pendapat. Ada yang mengatakan ini bapak kandung, ada yang mengatakan paman yang ngomong. Karena ingkang dawuh napa berpendapat paman ingkang ngomong niku nggih kiyat, pendapatnya kuat. Karena bahasanya tidak mungkin ya dalam sejarah kenabian tidak ada orang tua nabi niku sing kafir. Sinten mawon? Nggih, kejogo. Tauhidnya itu terjaga mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Ya kejogo. Makanya oh iki dudu bapake, iki pamane sing ngomong. Ngoten. Lah niki pamane ingkang ngomong napa azar yang disebutkan dalam Al-Qur'an itu pekerjaannya damel patung, Mbak. Ngukir patung, ngukir cuma saking watu. Nggih.
Ngoten niku nggih Sayyidina Ibrahim alaihissalam lek injing ngoten diutus sadean patung yang disembah niku wau. Ibrahim kau nang pasar dolan. Nggih, pacet nggih. Nggih. Mboten nggih kali metutut ngoten mboten. Nggih. Angkatan abot iku tenggulun. Nggih, Pak. Dia tetap ke pasar. Di hadapan beliau tetap mengikuti. Tetap bakti, tetap napa? Tetap taat. Begitu sampai pasar, jangan patung, sopo gelem tuku patung, ditol. Patung. Gak ngekei manfaat, gak ngekei madharat, dijalui gak kira ning ngreken. Dijak omong gak kira ning ngreken, kon jalui apa gak kira ning ngekei. Ngoten. Cara ngedol ngoten. Di sini nih badhe tumbas, Pak. Badhe tumbas itu pertanyaan. Mboten terus patung. Karena kan patung yang disembah, bahasane. Saman jaluki model opo gak kira ning ngreken, gak kira dikei sampean. Ayo sapa gelem tuku. Ya opo cara promosi marketingnya ngoten lho opo saiki. Boten pajeng. Panten langsung. Prai payu. Boten pajeng, Pak. Menika maneh. Nggih, macet nggih. Nggih ngoten terus, boten pajeng. Wah, gak cocok dodolan. Wis di omahe wis ngrewangi di omahe, kok sangarep pasar. Nggih, Bang. Tapi beliau tetap di depannya siapa? Azhar tadi disuruh tengguluk kan. Ini kalau kita kembalikan tanah hadis niku wow, kita bisa mengetahui bahwasanya kunci dari kehidupan kita, keselamatan dunia akhirat kita ini saking tiang sepa. Maka beruntunglah yang tasih ada tiang sepa. Jadi saestu dieman-eman. Kanten ten hati sanes hubungan kalian niku Kanjeng Nabi niku nate moro-moro napa ten tiga. Waktu naik mimbar terus amin. Naik mimbar undak-undakan mimbar. Minggah niku amin. Kan berbeda. Kita biasanya khutbah khotib minggah wonten sing mau sholawat, wonten sing mau takbir, wonten sing mau terserah niku, terserah. Nek wonten pertanyaan niku munggah niku mau napa sak kersa. Wong niate niku badhe takbir itu mengingatkan jamaah. Jadi yang kita baca apapun selama itu baik, zikir nggih mboten masalah. Sing sallallahu alaihi Muhammad monggo karena niate niru Kanjeng Nabi niru dalam hal napa Kanjeng Nabi khutbah niru sallallahu alaihi wasallam wonten sing munggah niru Kanjeng Nabi dalam hal karena naik Kanjeng Nabi niku lek mlampah lek dalane munggah takbir lek dalane mudhun tasbih niku Kanjeng Nabi ngoten nggih apapun yang sifatnya naik Kanjeng Nabi takbir makanya napa yang naik kendaraan pertama takbir nggih Kanjeng Nabi lek numpak jaran, numpak unta, pas munggah niku Allahu Akbar. Pas munggah. Nah, kadang-kadang wonten tiyang sing munggah undak-undakan iki takbir. Allahu Akbar. Ngoten. Masa sak kantos sak mangke, mungkin alarm kula wis listrike pedhot. Wis kena ayo alarm. Dibenakno ayo. Nek lek temen tentara mriko sepeda motor diurupno Allahu Akbar, mesti wonten takbir. Numpak soalnya. Ngoten bahasane. Lah waktu niku Kanjeng Nabi naik Amin. Tiap tangga mengucapkan amin. Maka selesai khutbah, sahabat bertanya-tanya, "Dungaren, biasanya gak ngono Kanjeng Nabi kok ngono? Kok amin?" Tanglet. Nggih. Lah napa Kanjeng Nabi nyenengan kok amin? Oh, meratekno. Aku waktu munggah, malaikat Jibril turun terus mengucapkan sesuatu. Saya setuju dengan apa yang disampaikan malaikat Jibril terus amin. Saya mendungo. Bahasanya malaikat Jibril itu bukan permintaan, bukan soal, bukan permintaan, tapi pernyataan. Nah, saking hadisnya loh, saking hadisnya malaikat Jibril itu memberikan kabar. Terus Kanjeng Nabi kok amin? Napa maksudnya? Kanjeng Nabi setuju dengan apa yang disampaikan malaikat Jibril sekaligus mendoakan. Iya, muga kaya ngono. Niki berat. Napa niku tiga niku Kanjeng Nabi malaikat Jibril sanjang ya. Barang siapa yang yang dewasa menemui salah satu atau dua dari orang tuanya, wonten tiyang dikai umur panjang sampai gede
tiang sepahe sik wonten setunggal napa kali. Maka dia tidak masuk surga gara-gara tiang sepahe. Kata malaikat Jibril, rohimaan furojulin. Wah, celaka wong iki. Celaka orang yang dewasa menemui orang tua satu atau dua-duanya masih ada, walam yudkhilal jannah, dan kedua orang tua tidak bisa mengantarkan anak tadi ke surga. Celaka. Jalan kanjeng Nabi, amin, muga-muga kaya ngono. Berat. Pernyataan yang dijawab dengan bahasa permintaan. Amin. Nanti niku tiang sing kepanggih Ramadan, wong sing dikai kesempatan bertemu dengan bulan Ramadan dan dia tidak mendapatkan ampunan dari Allah, celaka. Kata malaikat Jibril, amin, muga-muga koyo ngono. Dan yang ketiga, orang yang rohima anfurojulin, celaka bagi orang yang ketika engkau disebut ya Rasulullah, walam yusolli alaika, dan dia tidak mau bersolawat kepadamu. Amin. Tiga niku. Salah satunya masalah tiang sepah. Ya. Nah dari sini sekali lagi, monggo kita saestu memanfaatkan. Ya, kayak pertanyaan yang kalau ini Jumat yang lalu ada pertanyaan bagaimana bakti kita kepada orang tua yang sudah meninggal. Ini pun mungkin nanti saya akan kelangkan yang Nabi. Nopo kalau ini. Kajak tiga. Tenah hati saya gansal gitu. Tenah hati saya gansal. Wonten sahabat matur Kanjeng Nabi nerangaken masalah birrul walidain. Terus sahabat iki sanjang Kanjeng Nabi tiyang sepakula sampun sedo. Terus pundi carane bakti? Kata Rasulullah, as-sholatu alaihima. Yang pertama, as-sholatu ay ad-du'a, mendoakan keduanya. Di setiap saat, setiap waktu. Minimal gitu sing diajari kalian Kanjeng Nabi dan Quran niku, Rabbi wirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya, kita minta Allah mengampuni dosa kita. Rabbi firli wali walidayya, ampuni kedua orang tuaku, warhamhuma, dan kasihilah kedua orang tuaku. Ya, warhamhuma kama rabbayani shaghira, seperti halnya kedua orang tuaku mengasihi, atau robba itu mana aslinya mendidik, ngomong. Napa bahasa Indonesia ngomong niku? Mboten membimbing sekedap napa ngomong niku. Ya Allah, mengasuhku seperti halnya kedua orang tuaku mengasuhku ketika aku masih kecil. Bukan kita mengasuh kedua orang tua kita. Wong nate wonten sahabat napa matur sahabat sanes matur nggih tenten hadis lintu Kanjeng Nabi, kula enggak ada tiyang sepah ben dinten kula rumati siram kula sirami, pingin dahar kula tulak, ten pundi-pundi kula gendong. Apakah saya sudah memenuhi hak saya, memenuhi kewajiban saya sebagai anak kepada orang tua saya? Kanjeng Nabi jawab, turun. Lu kan sami, yang sepak kulo singen tasih alit kulo digendong, kulo tasih alit ditulang. Sami jane iki kulo gendong, kulo tulang. Pin pipis iki kulo napa? Kulo cawi ini sami kan. Bahasane Kanjeng Nabi ndak gak padha. Gak padha. Ya. Wong tuamu biyen ngomong awakmu sik cilik. Engkau dalam kondisi kecil dan orang tuamu berharap engkau hidup lama. Awakmu saiki ngerumat wong tuamu wis gede dan kau berharap wong tuamu udah mati. Itu beda nih. Umumnya dia mana? Bukan bakok. Wong tuamu pingin awakmu bakok. Awakmu saiki pingin wong tuamu fana. Beda nih. Ndak iso. Wonten tiyang temen kisah lain, wonten tiyang waktu haji gendong tiang sepawa kepanggil Sayyidina Abdullah bin Umar, putranya Sayyidina Umar. Anglet, apa kon gendong? Ibu kula niki.
Kon di sampean. Kulo saking Yaman, ngan bayangaken. Jarak Yaman teng Mekah niku lho pinten. Iki wis beda negara lho niki. Nggih. Ngan bayangaken mawon Jakarta Malang lah gampangane ngoten. Gampangane ngoten nggih. Kulo haji niku berangkat saking Tarim perjalanan bis. Jalannya sekeco, bisnya sekeco sembarangnya. Niku 16 jam dari Yaman ke Saudi, 16 jam perjalanan bis. Nek sama iki nginget bayangkan piye mbak jarake sak pinten. Melampah. Digendong, teko Yaman kon gendong. Nggih. Tawaf, sa'i, wukuf di Arafah kon gendongi. Nggih, tiyang sepakula. Nggih. Napa kula sampun ngeten niki sampun napa? Saged ngijoli napa niku? Kesele tiyang sepakula. Melampah lho niki. Waduh iki, gendong lho nggih. Mboten ditumpahaken sepur lho niki. Gendong. Apakah saya sudah bisa mengganti capeknya? Napa kesel kula niki sampun sebanding kali kesel ibu kula sing ya. Jawabane Sayyidina Umar, ibu biyen pas lahirno awakmu, iku ambakan gede. Nggih, Bu. Bu, jangan pas melahirkan ambakan gede napa mboten? Kali Bu bidan, tarik napas dalam-dalam Ibu. Nggih ngoten napa nggih? Jawabane Sayyidina Abdullah bin Umar, sing kon lakoni sik tas iki gak sebanding ambek ambakan gedene ibumu ketika nglahirno masuk siji. Nggih. Maksudnya gak iso kon bayar kon. Kebaikan yang kau lakukan kepada orang tamu gak iso kon bayar dibanding ambakan sepisan iki lho sik kalah sik ana. Ya. Karena ambakan orang tua kita, khususnya ibu kita, niku antara hidup dan mati. Nggih ya, Bu? Kalau kita gendong kesel nggih saged manusia sekedap Bu mandek riyin ngombe-ngombe es degan apa saged. Yang sepah mboten saged. Ya, mboten sebanding. Karena niku gitu bahasanya sama bagi orang tua yang sudah meninggal setunggal itu tadi as-sholatu alaihima, maksudnya mendoakan keduanya. Sing kata boten matur salat tok yang tarim mereka ngajari ben krungu adzan yang tarim ben krungu adzan matur napa adzan terus masyaallah marabati dawati tama salatul qaimah di sayyidina Muhammadin wasilatul fadilah wa syarafa wa darajatul aliyah tarfi'ah wa batu qama mahmud dan al-fatah ya rabbi firli wa li walidayya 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku jak tarik ngoten. Amaliyahnya seperti itu. Setiap selesai adzan minim doa untuk orang tua pinggang salat. Rabbi firli wa li walidayya-nya 5 kali, warhamhuma kama rabbayani shaghira sekali. Berarti lek adane ping gangsal, lek ping selawe besan. Niku minim lho, minim bahasane ngoten. Lah sing saya terus muni, ya setiap kita melihat orang, ya setiap orang ditungaaken. Syukur-syukur nggih termasuk ndongakno kan saged ndonga ngoten, saged dengan kirim Fatihah, kirim nopo. Nggih. Wau kula sowan nggih kali rencang wonten acara ten ya kodir mereka terus wonten rencang tunggal anu bisa sekalian mumpung di sini sowan Habib Bakir. Oh iya, sowan Habib Bakir. Kalau mulai mlebet cret ketinggalan Habib Bakir, kalau pun kudu nangis saja. Ya Allah, aku iling. Beberapa waktu sebelum Umi sedo iku Umi ngejar ini. Aku lho budek ini aku iling Umi lho budek. Ya hari apa iki? Ya mulai saking Habib Bakir tahdus bin nikmah, tahdus bin nikmah. Nyeritakan nikmate Gusti Allah. Wah, sih berarti kirim Fatihah. Mulai saking mereka sampai kacau ya Fatihah khusus damel Umi kula matur nanti dicak mriku kali Umi kula sing satringe saya itu. Kirim itu doa alaihima as-sholatu alaihima wal istighfaru lahuma, memohonkan ampun untuk keduanya, wa infadu ahdihima mim ba'di menjalankan memenuhi keinginan dan janji keduanya. Yang seperti itu, biar bapak pingin ini, bapak pingin nopo tahu, bapak biar pingin ini kurang keturutan, aku iso usaha tak turuti ya. Itu termasuk bakti. Nantinya itu menyambung silaturahim yang keempat. Yang kelima, nopo bersedekah atas nama keduanya.
bakti kita kepada kedua orang tua kita. Katen menawi kang saged kita sampaikan ten bahasan awal saking birrul walidain. Menawi wonten pertanyaan monggo. Oke. Ya namanya nggih. Nggih. Terus kadang disodakan itu napa aku lho. Boten. Tasih aja dengan selamat dereng diparingaken. Selamat dereng diparingaken. Nggih. Napa kula pun angsal ganjaran sampun. Asal niat, angsal. Nih, tempat terakhir nih wau masalah itu kalau suruh disinggung kali Habib Umar niatul mukmin khairun min amalihi. Asal niatnya niat sing temenanan. Ya. Memang betul-betul kita pengen sedekah terus nggih pun aku kok mulai kok ini di kono-kono wong saged takekno. Bareng nembe metal set sepedahe mati. Duduk lu kentekan bensin kan. Tumbas bensin mboten sios. Terus pundi mboten masalah. Selamat yang diparingaken. Benten lek sampun. Nggih, yuk. Lho kasih aja bahasa ini, ini benten bahasannya iki. Mumpun diparingaken wis ketok nyoto kok. Nggih. Niku tetap hak panjenengan dan jenengan pun angsal ganjaran sedekah. Jangankan kita yang ada, yang ndak ada niku lho dihitung. Saking ngomane Gusti Allah. Ya hadis niku niatul mukmin khairun min amalihi niku. Sehingga pun nanti kita singgung pas usume. Ini saya kata ngeten iki wis. Kata kan ningali tempo bensin kuat yang mantri kata kan maksud hanya memiliki ningali kali ini gila sekali tadi pertalet kabeh kok sak kampung tak kei kabeh ya funi ya bayangkan kan nonton ganjarannya pinten jenengan lu saya studi kita sepele kata guyonan tapi itu yang terjadi ya wonten hadis ini pas musim kelaparan terus wonten tiang melampah ketinggal apa? Watu kerikil tumpukan watu kerikil wonten tiyang bangun napa tinggal. Terus sanjange tiyang iki tenati nih. Iki lek dadi gandum, dadi beras kabeh. Wong sak kampung tak kei kabeh jenenge gak keluwen. Wangsul. Manten wangsul. Mboten dangu. Nabi di zaman itu angsal pemberitahuan saking Gusti Allah kengken sanjang tiyang niku. Ken sanjang sedekah sampean wis diterima. Lu kapan sedekah? Gini kok ati tok niat tok. Ya. Mungkin kan gampang medal nganti ngali lepen iki dadi bahan bakar kabeh sak malam tak kei bae. Pun pinten ganjaran jenengan. Tapi betul-betul napa nggih? Napa ada keinginan yang kuat. Ada keinginan mboten. Ini ketinggali sepele tapi lek terus iki lek dadi kabeh, buka kilang dhewe tak tol lek benten pun bahasa. Sepele lho ini sangat sepele. Masa udaranya mboten enggak ada ganjarane wae. Nggih. Wonten sanesipun. Sampun Isya. Sampun. Jadi birrul walidain. Nah ini kita kirim doa Fatihah untuk tujuan dumateng almarhum Bapak langsung nopo tawasul rumin ngoten. Terus mudine. Sami mawon. Ngan gabung mboten napa. Ngan gabung mboten napa. Maksudnya langsung khususon damel tiyang sepah kali kula langsung kan mboten. Terus nek damel tawasul nggih damel Kanjeng Nabi, damel keluarga, damel sahabat. Mboten napa kali-kali ini sami mawon. Sami saene sami nyampein. Niku badhe ngaos kan kita sampun kirim ten yang sepah kita masing-masing. Kalau ngawali ngaos mesti niku kula gabung niku. Dengan karep yen semrat Gusti sing diwatehi sapa sih? Nggih, terus kayane kula lek ngaos wonten sing ngarang kitab sinten Habib Umar terus kalau sebut damel bapak-bapak kulo leluhur saya Buya Suyuti, Buya Fauzi, Umi
Kata niku ustaz-ustaz kita yang ada di sini, Ustaz Ahmad Ridwan Hasyim, Ustaz Thohir, wa ila jami'i, dan seluruh walidina. Dengan bapakku gak disebut, sampun walidina. Kedua, orang tua kami, wa ila jami'i walidina wa masyayikhina, dan guru-guru kami semuanya. Guru ini termasuk guru ini panjenengan, guru ini jenengan TK, guru ini jenengan SD, sedoyo, guru SR sebut, kalau boten hafal namanya. Jami walidina wa masyayikhina wa muallimina. Muallim masyayikh maknanya sama, guru. Ya. Wa dzawil huquqi alaina, dan orang-orang yang punya hak terhadap kami. Tonggo-tonggo kulo, tonggo-tonggo di panjenengan sing nate jenengan utangi dereng disaur tiyangipun pindah Fatihai, tiang yang mungkin pernah kita sakiti, orang yang pernah kita fatihai, kita tidak bisa memberi manfaat, dereng sakit jalur ngapura tentiangi, dereng ya sementara fatihah disik di mana? Ini masyaikhna wa dawil hukailna, gini gua, ini buat masalah. Allahu a'lam bishawab. Nggih, mugi saged dipahami, saged diamalkan. Mugi amal saya ini baru sama diterani dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah. Sewaktu-waktu langsung teman-teman Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.